State House ku Lilongwe afuna kuuza mtundu wa Malawi kuti banki yaikulu pa dziko lonse lapansi la World Bank avomereza kapena kuti akutsimikizira kuti apitiriza kusapota dziko la Malawi mu nkhani za ulimi, zomangamanga komanso za migodi. Zimenezi zachitika ku nyumba yachifumu mu mzinda wa Lilongwe kumene ndithu akuluakulu a banki ya World Bank anali kukumana ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. McCarthy chakwera. Ndi pano tafuna kuonetsereni klipi kamene kakuonetsa kuti kodi mkumano umenewu unayenda bwanji pano pa Nyasa Voice Box. My name is Zarau Kibwe. I'm the Executive Director for Africa Group 1 constituents at the World Bank in Washington. I'm here in Malawi to meet with the Malawian authorities, including His Excellency President Chakwera, to discuss the opportunities and the challenges that Malawi is facing and to what extent the World Bank can help support Malawi in its development journey. So we discussed a number of issues, including how the bank can support Malawi on its agriculture, industry, manufacturing, as well as mining. We are also here just to appreciate the role that the Republic of Malawi, through His Excellency President Chakwera, has played in advocating for IDA 21 that was concluded in December last year, where we managed to mobilize 100 billion. I think this is very important, not only for Malawi, but also for other African countries, especially in Sub-Saharan Africa. So we really appreciate the support that His Excellency has given in terms of advocacy and also mobilizing other heads of state, I think, in this journey through various forums that he has been engaged in.